بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, гетген жума гюн билдириш этген эдик, дагъы приёмный бола мадрасагъа деп. Муна, альгьамдулиллагь, яшлар гелип тура, уланлар да гелип тура, къызлар да гелип тура. Олар шо бир гюн йиберип, артына гюн, палан гюн болмадыкъ деп къоюп къоймагъыз яшланы. Приём юрюлюп тура, приём юрюлежек савлай язны узагъында. Олар яшлар бу гюнлерде ёкъ эди буса, къыргъа гетип, онда гетип, мунда гетип, яшланы, олар шу гюнлерде гелгенде сама йиберигиз, вёрегиз хантав болмайыкъ. Бизин лап да уллу байлыгъыбыз, къардашларым, шу яшлар, гележегибиз. Гёресиз, ата-ана гече юхламай, гече юхламай яшлар учун. Агьа, шуланы уьйлерин бираз бир кюй этейик, яшланы уьйлендирейик. Агьа, опуракъ алайыкъ, ону этейик, муну этейик деп айтып берип, оьзлени гьайын этмей, оьзлени савлугъун гьайыбызны этмейбиз, къардашларым, шу яшланы гьайын этегендей. Шолай болгъандан сонг, шу дюньясын онгармагъа деп гьайын этегендей йимик яшланы, тангала къыямат гюн болгъан заманда, агьа, шу яшларыбызны не зат къутгъара бизин? Биз де шу яшлар саялы не йимик савап къазанып боларбыз, не этсек савап къазанып боларбыз деп айтып берип, масъаланы шулайына, шу дюньясын ойлашагъанда йимик, ахыратына ойлашмагъа тарыкъбыз. Мисал учун, гьали ахшамлар гёремен шунда, дагъы вольный борьбадан яшланы гелтиресиз. Дагъы вольный борьба яхшы спорт, огъар биз бир де къаршылыгъыбыз ёкъ, нечакъы да яхшы. Бизден яхшы айтылгъан спортсменлер чыкъсын. Янгы шу жанланып, шу спортубуз бизин, шу вольный борьба деген. Бир-эки абатлар ала туруп, шогъар да сююнюп турабыз. Тюгюлмю къайры? Шогъар да сююнебиз. Дагъы яшларыбыз, гиччилерибиз болуп гетер, олар оьсдюрер, нетер деп айтып берип, бизде шу спорт булан багъышлангъан зат, бир азгъына шу бокс да бар, мен билеген, теннис де бар, вольный борьба да бар. О саялы, къардашларым, нечакъы да гьайын этип, шонда гечеси-гюню булан туруп, шу вольный борьбагъа яшланы алып гелесиз. Боксгъа алып барасыз, уьстюнде турасыз, нетесиз. Шу дюньядагъы бир азгъына бир результат гёрсетсин деп айтып. Яхшы да яхшы. Неге, вольный борьба айрокъда, вольный борьба макъталынгъан спорт, дагъы къачан да бусурман адам осал, заип, дагъы чюшкюрюп, юкюрюп турагъан бусурман макъталынмагъан, Аллагь ягъында арив къоччакъ, игит бусурманлар макъталынгъан. Шо саялы айта тураман, спорт булан машгъул болугъуз деп, жагьиллеге де, яшлагъа да, башгъа тюгюл. Амма тек, къардашларым, шолай яшланы гьайын этегендей йимик, бу мисал гелтиремен. Къара, дюньясына бир азгъына гьали шондан бир чемпион болмасмы экен, чемпион Дагъыстанда болмасмы экен, чемпион Россия болмасмы экен, чемпион мира болмасмы экен деп, оьзюнде гележекге умутлары бардыр. Ата-аналаны для себя билсин деп умутлары бардыр. Шолай гьайын этегендей йимик, сагьатлар йимик шоланы уьстюнде турагъандай йимик, шу Къуран булан машгъул болмакъгъа бек гьайын этмеге тарыкъбыз. Неге? О спортдан бир хайыр ахыратда гелмежек. Сен синташны дёрт де ягъында приёмлар гёрсетген учун, о къабурдагъы сагъа, о уланынгдан, оьрдеги уланынгдан бир пайда да гелмежек. Амма олар Къуранны охугъан буса, бисмилланы билди буса, Аллагьны таныды буса, Пайхаммар алайгьиссаламны гьадислери булан амал этди буса, гьарамдан сакъланды буса, гьар басгъан абатына, уланына, атасына, анасына тарбиялагъан къабуруна нур болуп тёгюлюп туражакъ, шону да билмеге тарыкъ. Мен спортгъа къаршы адам тюгюлмен. Бек поддержка этемен спортгъа, спортсменлеге де. Неге тюгюл эсе, спорт булан ювукъ яшлар, жагьил яшлар, хасокъда, оьз-оьзюню бир азгъына савлугъун гьайын этеген бола. Энергетиклерден арек бола, ичкиден арек бола, сигаретден арек бола, наркотиклерден арек бола. Агьа, шолай ичи къасават басмагъан, нас басмагъан, шайтанны амаллары булан юрюмеген яшлар динге де, динни юрютмеге де оч бола. Шондан да алдын деп айтма сюемен. Къуранны гьайын этмек, неге? Къуран бизин конституциябыз, Къуран бизин законубуз, Аллагь тюшюрген. Бир сен шону гьакъындан бир сёз билмесенг де, Къуранны ичиндеги маънасын билмесенг де, гьар охулгъан гьарпине савап болагъан иш. О саялы бугюн, къардашларым, бизин насигьатыбыз багъышлангъан тарбиятул авлад деп, бизин наслубузну, авлетлерибизни тарбияламакъ. Шундан нечакъы бола буса да хантавбуз, къардашлар. Гьатта биз де, неге тюгюл, яшлар яшлыгъын этип къоя. Биз бусакъ, оланы артына етишип болмай къалабыз. Муна шундан башлана бизин ошибкабыз, хатабыз. Аллагьу Тааланы Къуран аятына къайтсакъ, Аллагьу Таала не айта? يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Гьей, иман салгъан муъминлер, оьзлеригизни, чархларыгъызны да, нафсларыгъызны да, агьлюлеригизни де жагьаннемни отундан сакълагъыз. وقودها الناس والحجارة. Ол алай жагьаннем оьзюню ягъарлыгъы инсанлардан, ай, Аллагьгъа инанмайгъан инсанлардан болгъан ва ташлардан болгъан деп айта. Дюньяда бир адам авлакъгъа чыкъса, шашлык биширемен деп айтып берип, яда буса бир отну ягъаман деп айтып берип, ону ягъарлыгъы не бола? Агьа, агъачлар, къуругъан агъачлар излей. Къуругъан отлар излей, тюгюлмю? Агьа, шо къуругъан агъачлардан, къуругъан отлардан этилинген, яллайгъан ялынны къырыйына барып боламы адам? Болмай. Гьали энни бир аз замангъа оьзюбюзге представить этип къарайгъыз гьали, гёз алгъа тутуп къарайыкъ гьали, къардашларым. Аллагьгъа инанмайгъан капирлерден ягъажакъ жагьаннемни отун. Ягъарлыгъы шолай инсанлар болажакъ. Шо ханчлардан болажакъ ягъарлыгъы, топливасы жагьаннемни. Ташлар ялламакъ учун нечик градус болма тарыкъ, нечик исси болма тарыкъ, нечик ялын болма тарыкъ, нечик ондан оьзюбюз де сакъланма тарыкъ биз, къардашлар. Ва шу Къуран аятда Аллагьу Таала айтагъанда йимик, азгъына алда, эки сёз алда: «Къу анфусакум ва агьликум нара». Оьзюгюзню нафсларыгъызны да, агьлюлеригизни де, яшларыгъызны да жагьаннемни отундан сакълагъыз деп айта. Ёкъ, булай тюгюл ол сакълав деп айтагъан зат. Олар тангала къыямат гюн болгъан заманда, жагьаннем отуна барагъан заманда авлетингни тутуп, къатынынг тутуп, къызардашынгны тутуп, булайына жыйып, булай къорулап, от тийме къоймайман, ялын тийме къоймайман, исси гелмеймен деп айтып берип, олай сакълап болагъан зат тюгюл о. Дюньяда Аллагь берген закон булан юрюп, ислам динни юрютюп, намаз булан буюруп, ораза булан буюруп, башын-чачын ачмагъа къоймай къызъяшларынгны, дагъы къызларынгны, уланларынгны къызларын башгъа тюгюл, шу кепинде Аллагь айтагъан ёлда юрютюп сакълагъыз деп айта жагьаннемни отундан, къардашлар. Мен орда эсгергенде йимик, лап да уллу байлыгъыбыз бизин, къардашларым, лап да уллу байлыгъыбыз бизиндюр бизин гележегибиз, наслубуз. Я, жан-жаныварлагъа къарайыкъ, нечик наслуланы гьайын эте. Нечик наслуланы гьайын эте. Оьзлер ашамаса да къайырмас гьалда, нечик уялар тиргизе, онда къура, мунда къура, бир къарлыгъачлагъа къарагъыз, онда къарагъыз, мунда къарагъыз, бир сув тиймейген ерге, бир зат ерге, йылан гелмес йимик, бир зат этмес йимик ерлени ойлаша, Аллагь шолагъа да пагьму берген. Шо оьзлени наслусун гьайын этер йимик. Шолай болмагъан буса, битип къалмасмы эди дагъы жан-жанывар ер юзюнде? Бир оьлсе, эки тувагъанда йимик, шо кепинде тувуп яшай олар да. Неге тюгюл эсе, шо аз буса да оьзлеге де бир англав берген жан-жанывар сама оьзлени авлетлерин сакъламагъа къаст эте. Гьали тавукъ алгъан жан. Шо тавукъну гёресиз сиз. Тавукъ чакъы да гьакъылы ёкъ башында деп бола бир адамны гьакъында сёйлейген заманда, мисал гелтирип, бир эдепсиз, ай, бир гьакъылсыз адамны гьакъында сёйлейген заманда, тавукъ чакъы гьакъылы сама ёкъ шо адамны деп айта туруп бола. Шо тавукъ амалсыз 21 гюн уьстюнде туруп, юмурткъаланы. Шу оьзю шу къув чакъы болуп, неме, гётерсенг, бир заты да къалмайгъан кюйде, оьзюню бары да энергиясын да берип, исивю булан шо балаланы чыгъара да къыргъа. Оьсдюрме башлай шо жюжеклени. Шо оьсдюрме башлагъан заманда шончакъы да гьалы ёкъ. Шо тавукъ анасы шо жюжеклени. Бир къыргъый гелип къалсын, бир къаракъуш гелип къалсын, бир башгъа жан гелип къалсын, гьали шо оьзюню жаныварланы, жюжеклерини арасына, эй, ону ябушуп къоягъан кююн гёресен. Къыргъый, къаракъуш оьзю болуп къала, шончакъы да жансыз ана шо балаланы сакълайман деп айтып. Тюгюлмю? Барыгъыз да гёрюп тургъан яшавдагъы мисаллардан гелтиремен, тавукъ уяларыбыздан. Шолай чы. Шолар да гьайын этгенден сонг, къардашларым, Аллагьу Таала лап да сыйлы гьакъылны оьзю яратгъан сыйлы инсангъа салгъан. Шо гьакъыл булан юрюмеге бизге буйрукъ этген, шону нечик юрюсе, нечик болур экен деп айтып берип, элчи пайхаммарланы йиберген. Бизге чи, бизин умматгъа насип этип, лап да сыйлы Мугьаммат пайхаммар алайгьиссалату вассаламны берген, лап да калималарыны ахырынчысы болгъан Къуранны берген, шуну булан амал этигиз деп айтып. Къуранда буса Аллагьу Таала айтып тур бизге, къардашларым, оьзлеригизни де, агьлюлеригизни де, авлетлеригизни де сакълагъыз деп айтып. وفي الحديث, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинде эсгериле: لا يلقى الرجل ربه بذنب أعظم من جهالة أهل بيته. Инсан, деп айта, Аллагьу Таалагъа тангала къыямат гюн оьзюню есисине оьзюню агьлюсю, яшлары не этегенни билмесден уллу гюнагь булан ёлукъмас деп айта. Къара. Агьа, сени агьлюнг не этип тура экен, къызынг не этип тура экен, уланынг не этип тура экен деп айтып берип, шону не этегенин билмейсен. Сен 9-да ятасан, уланынг 1-де, 2-де геле. Сен 9-да ахшам ятасан, яссы намаз да къылып, уланынг эртен намазгъа геле. Агьа, о не этегенни билмейсен сен. Агьа, я жагьил яш къатынны алгъан, гьали менден бу гьай деп айтып берип къоюп къоясан, о буса бир компанияларда. Агьа, о буса ашав-ичивде. О буса бир уллу аваз чыгъара. Бугюн тюгюл, тангала тюгюл о чыгъарагъаны, бир айдан, бир йылдан чыгъара. О аваз неге тюгюл яманлар булан къошулгъан. Сен ата хантавлукъ этгенсен, уллу ата хантавлукъ этгенсен, 9-да эшикни, къапуну бегитмегенсен заманында, о яш буса анашистлер булан тагъылгъан, энергетиклер ичегенлерден башлагъан, наркотиклеге чыкъгъан, ону этген, муну этген, яманлыкълар этип, сагъа да тынгламайгъан, мен гиччи яшманмы деп, тошун гётереген заманына билип къалгъансан сен о ерге етишген экен. Сагъа да тынгламайгъан гьатта. О саялы, къардашларым, шу ерге етишмеге къоймайыкъ. Яшлар бизинки, бизден сонг бизге пайда береген затлардан бириси. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинде эсгериле: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Инсан, Адам пайхаммарны авлети, уланы дюньядан гёчгенден сонг деп айта. Ай, бизин айта инсанланы. Ону гьар бири, бары да амаллары гесиледир деп айта. Бары да амаллары гесиледир деп айта. إلا من ثلاث, уьч затдан гъайрысы. Шу уьч затдан гъайры бары да амаллары гесиледир деп айта. Ким не затны къазанды буса, къапулары бегилди къабурну, агьа, ахырынчы топуракълар тёгюлдю, къангыларынг салынды, битди сени ишинг. Сагъа гелеген не яхшылыкъ ёкъ, не яманлыкъ ёкъ, шо алгъан къазангъанынг булан гетесен. Муна шу уьч зат сагъа биргине бир хайыр береген уьч зат бар. صدقة جارية. Биринчиси, сени артынг булан да юрюлюп турар йимик садагъа къойгъан бусанг деп айта. Кёпюр ишлегенсен, булакъ этгенсен, ёл этгенсен, адам пайдаланып тура. Терек оьсдюргенсен, агьа, къую къазгъансан, жамаатгъа бир пайдалы кёпюр ишлегенсен. Муна шу затлар, нечакъы заман межит къургъансан, мадраса къургъансан, муталимлеге кёмек этгенсен, Къуранлар салгъансан, бир яхшылыкъ этгенсен. Муна шо сен нечакъы къапуларынг бегилип къабурну ичине гирдинг буса да, сенден сонг муна шу затлар сагъа хайыр берип тура, уьч де зат. Шолардан бириси, шо агъызып турагъан садагъа деген. Сенден сонг жамаат пайдаланар йимик, адамлар пайдаланар йимик ишни этип гетгенсен. Биринчиси шу. أو علم ينتفع به. Экинчиси, илму къоюп гетгенсен. Сенден сонг Къуран охутгъансан бир яшгъа. Илму охутгъансан, гьадис охутгъансан, шариатны наукаларын бергенсен о яшгъа, ону йимик дагъы да алагъа, дагъы да алагъа, дагъы да алагъа, о да охута, о да охута, охута, охута туруп, сен нечакъы дюньядан гетип къалдынг буса да, оьзюнг прямой охутуп билегенлерден тюгюлмюсен де, охутагъанлагъа кёмекчи болуп тургъансан. Къуран булан, башгъа зат булан, китаплар булан, акъча булан, садагъа булан, ашатмакъ булан, гийиндирмек булан, аякъ гийимлер алдырмакъ булан муталимлеге. Шу ишде сен де барсанг, о саялы шу علم ينتفع به деп айта. Оьзюнден сонг шо оьзюню илмусу берилген чакъы заман, шолар да охугъан чакъы заман, пайдалангъан чакъы заман, сен къабурда бусанг да, сагъа савап юрюлюп тура шо. Неге тюгюл, сен садагъа этген эдинг огъар. Сен уьйретген эдинг оланы о ишге. أو ولد صالح يدعو له بالخير. Уьчюнчю яхшылыкъ гишиге оьзю къабурну ичине гирген заманда да гелеген, оьзюню бир салигь, яхшы авлети болмакъ инсанны. Оьзюню артындан дуа этеген: «Аллагьым, шу мени гечинген атамдан геч, анамдан геч, къардашымдан геч, агъамдан геч, уллатамдан геч, улланамдан геч», — деп айтып, сени артынгдан тилейген сенден сонггъу авлетинг болмакъ. Сагъа Къуран охуп табушдурагъан, сагъа зикру этип табушдурагъан, сени атынгдан зикру этеген, сени атынгдан садагъа этеген, сени атынгдан салаватлар салагъан, сен учун Аллагьдан ялбарып, гечеси-гюню булан намазланы артында, тагьажжудгъа тургъанда тилейген авлетинг болмакъ да сагъа къапуну бегилмеге къоймай, къабурну ичинде сагъа савап бердире. Муна шу уьч де затдан савап геле, къардашлар. Эгер де биз шолай этип бажарсакъ. О саялы, къардашларым, озокъда, жамаат арада, межитлерде де ортакъчылыкъ этгенсиздир, Аллагь къабул этсин. Муталимлеге де кёмек этесиздир, Аллагь къабул этсин. Болса да, къардашларым, персонально сени адамынг, биринчи жан авруйгъан адам сени адамынг болмагъа тарыкъ. Сени тувра авлетинг. Уланынг, къызынг, къызынгны къызы, уланынгны уланы дегенлей. Муна шулар сен саялы жан авруйгъан адамлар. Шуланы лап да биринчи гьайын этмеге тарыкъ. Неге муну кёп айтабыз, къардашларым? Неге тюгюл эсе, тангала къыямат гюн, ай, бир ерде оьтюп тура. Къара, бир зат этдинг, бир яманлыкъ этдинг, телевизоргъа къарадынг, намазынгны пропускать этдинг, нетдинг, нетдинг, нетдинг. Агьа, гьазирине гелип такъангъа тиймей, урмай. Оьтюп тура бу затлар, барысы да, барысы да. Амма Аллагьны алдына баргъан заманда гьар алгъан тыныш, нафас деп айта огъар, тыныш. Гьар алгъан тыныш, чыгъагъаны, гирегени. Не тыныш булан чыкъды, не тыныш булан гирди, шу зат саялы жавап бережекбиз. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته يوم القيامة. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинде эсгериле: сизин гьар биригиз жаваплысыздыр, сакълавчусуздур, гьар биригиз къойчусуздур. Ва къыямат гюн гьар оьзю не затны сакъламагъа, не зат саялы жавап бермеге тийишли эди буса, шондан соралынажакъ тангала къыямат гюн деп айта. О саялы, къардашларым, Аллагьу Таала рагьму булан къабул этсин, я Аллагь, бизин. Бизге тангала къыямат гюн яшынгны охутдунгму? Къызынга ислам динни уьйретдингми? Биринчи къыз яшны намазы къалгъандан аналар, аталагъа айтмаса да, аналар биле ону. Агьа, гьакъыл-балигъ болду къыз яш, сюйсе 11-де болсун, 12-де болсун, 13-де болсун. Биринчи намаз къалмакълыгъы булан къыз яшны хижаплар байлатдынгмы, гиччиден окъ уьйретмеген эдинг буса? Деп айтып берип, къардашларым, бизден соралынажакъ. Мундан къутулуп болмай, бек ажайып боласан. Атасы гьажгъа баргъан, анасы гьажгъа баргъан адамлагъа къарасанг да, гьатта оьзлени оьсюп гелеген, 11-нчини битген, ару школаны битген къызларын суратларын сала. Шалбар гийген гётюне, башы ачылгъан, дагъы аякълары ачылгъан дегенлей, сизден айып буса да, шончакъы да шо кепинде. Кимге къойгъансан ону тарбиясын сен? Сен чогъар тарбия болгъан. Сенден соралынажакъ о къызынга тангала къыямат гюн. Валлагьи, сени алдынга алып барып, шо къызынгны сени жагьаннемге ташлажакъ. О заман не этежексен сен? Муна антдыр айта турагъан. Муну биз айтагъан зат тюгюл бу. Муну гьадислер айта, китаплар айта, Къуран аят айта ону. Ким къутгъара о къызынгны сени? Бугюн сен огъар шалбарлар да берип, гийдирип йиберген учун. Ойлашып къара. Тюнегюн шагьаргъа къуллукъ болуп чыкъгъанман. Эшик ачылып берди, къарадым, бакъ я. Омурунда къабакъ алдымда оьтюп турагъан гиччи къыз яш. Ару явлукъ да байлайгъан къыз яш. Агьа, медучилищеге тюшген, шалбарлар да гийген. Дагъы башында явлугъу да ёкъ. Анасы, къарасанг, устаздан къуллукъ алгъан, зувгъан тартагъан адам. Кимге къойгъансан ону тарбиясын сен? Ким этежек ону тарбиясын? Ким этмеге тарыкъ ону? Ким жавап бережек огъар? Ата да, ана да, сен жавап бермесегиз, ким жавап бережек огъар? Кимге къойгъансан ону? Къачан десе де бир иманлыгъа тюшюп, о зат этер, ондан да къолайсыз эр тюшюп къалса, огъар не этерсен? Шолайлар самада яшларыны гьайын этип, заман, гьей къыз, бизин ёлубуз тюгюл бу. Нечакъы медучилищеге салсам да сени мен, академиягъа салсам да, Москвалагъа салып йиберсем де, ислам дин бир, Аллагь бир. Аллагь бизге салгъан шулай шартлары, условиялары бар. Шулай борчлары бар. Шуну кютмесек ярамай деп айтып берип, айтмагъандан сонг, ата болуп, ана болуп, къайда салып къойсанг да, не пайда, о къызны барагъан ери яман ер буса. Гьей, мусан деп айтагъан адам ёкъ. Неге башынга явлукъ байлатасан къызынга деп айтагъан адам ёкъ. Башгъа ерлерде, Англиялар болуп, Франциялар болуп, бусурманлар ябуша, оьзлени праваларын отстаивать этип, неге мени башымдагъы явлугъумну чечдиресиз сиз? Магъа Аллагь буйрукъ этген закону шу. Мен биревге бир бурчавлугъум да ёкъ этеген, мени гийинеген къайдам шо деп айтып берип, оьзлени праваларын отстаивать эте туруп, къардашларым. Муну неге биз жюнгютейде оьзюбюзню къызларыбызны, уланларыбызны, ислам дин айтагъан кюйде къызларыбызны къызларын, уланларыбызны къызларын гийиндирип бажармайбыз? Шу гьадисге къарайыкъ гьали, къардашларым. كل مولود يولد على فطرة الإسلام أو على الفطرة. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, бу ата-анагъа деп айтып, негедир буну акцент этип айтагъаны. Гьар бир ер юзюне тувагъан яш, деп айта, ислам динни тазалыгъыны ичинде тувадыр, деп айта. Тазалыкъны ичинде тувадыр, деп айта, гьар бир яш. Хулас, къардашларым, шу кагъызгъа мен язгъанман. Шу кагъызгъа мен язгъан заманда гёк булан. Шу гёк язылгъан. Шунда язылгъанча гёресиз шу ягъында. Шунда бир зат да ёкъ, шунда да бир зат да ёкъ. Къара. Шу аппакъ эди. Шугъар мен, Гьюсейин гьажи язгъан заманда гёк булан, агьа, гёк болду. Тарбиятул авлад деп язгъанда, тарбиятул авлад деп язылды шу ерге. Шону йимик, шу акъ кагъызгъа сен нечик язсанг, нечик юрюлегенде йимик, сени гиччи яшынг, янгы эмчек соруп бажарагъан гиччи яш бир затны да билмей. Ала, сиз эс табыгъыз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде: إن أبواه يهودانه ويمجسانه وينصرانه деп айта. Сиз эс табыгъыз, сиз билип къоюгъуз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде, ата-анадыр ол яшны отгъа къуллукъ этеген этеген де деп айта. Ата-анадыр о яшны жугьут динни юрютеген этеген де деп айта. Ата-анадыр ол яшны эрмелилени динин юрютеген де деп айта. Этеген де деп айта. Неге? Бизин тарбиябызда. Гёресиз, яшны уьйретебиз аякъ гийим гийме. Яшны уьйретебиз гёйлек гиймеге. Яшны уьйретебиз башына, улан яш буса, къапай гиймеге, къыз яш буса, явлукъ байламагъа. Шону йимик гьар бир затын дюнья яшавуна уьйретегенде йимик, динни де бере туруп, дин булан сугъара туруп, дин булан уьйрете туруп, динни ичине тёге туруп уьйретсек, къардашларым, шу ерлеге шу бизин яшларыбыз чыкъма тюшмей. Аллагь булан, Пайхаммар булан уьйретсек, къардашларым, иманны ичине тамурлары батса, къардашларым, шу ерлеге шу яшлар етишме тюшмей. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь сизге, бизге. Яшлар саялтын, бизин, биз саялтын яшларыбызны, ата-аналарыбызны, биз саялтын, биз саялтын, олар саялтын бизин такъсыргъа тутагъанлардан Аллагьу Таала этмесин, Аллагь, къардашларым. Гьакъны гьакъ кюйде гёрюп, шогъар къуллукъ этип, шону булан амал этип, тюз кюйде юрюмеге сизге де, бизге де, бары да бусурман къардашларыбызгъа да Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым. Къырдан гелген жаназалар. Гъайыпдан жаназа къылажакъбыз.